ngo bazabanza bavaneho Kagame ryari se ryari byanyuze mu yihe nzira se iya demokarasi se iyi ntambara se iyi narumvise avuga ngo urumva ngo ingabo ngo z'u Rwanda zirakomeye niyo mamutsi nanje ingabo mfise bashe iyo abari batsi ingabo mfise. Iyumvira ibihugu bibiri, ubwoko bumwe, ururimi rumwe, umuco umwe. Ibi bihugu bibiri niko ndavuga, urabizi, n'u Rwanda n'u Burundi. Uno munsi ibi bihugu biri hafi gutana mu mitwe, aho bose bagirizanya guhungabanya umutekano wa mugenzi we. Igihugu cy'u Rwanda cyagiriza Burundi gukorana n'intera hamwe, nayo Burundi bukagiriza igihugu cy'u Rwanda gufasha umuharire de tabara. Ni gute mu by'ukuri ibi bihugu byahoze ari igihugu kimwe byahindukanye bigasigara birabana yingwa? Tuvuga ko ari ibere ryayaze bizorangira vuba, cyangwa ibi bihugu bizogwana ahari ubuvukanye hasigara umugani. Fyonda jeme na subscribe, hanyuma tubanze dukubitire muri kahise k'ibi bihugu imbere y'umuzo w'abazungu gushika ku ntahe yo kwikukira. Uraza gutahura n'ibindi utaruzi ku mubano wagiye uranga abarundi n'abanyarwanda, ariko bigusaba kugumana nanje kugira ntuze guhomba ibintu by'akamaro. Muri iyi video nifashishije inyandiko z'abashakashatsi muri kaminuza y'u Burundi, harimo Floribert Manirakiza, Pascal Niyonizigiye hamwe na Germain Ngwachibambe, umushakashatsi muri kaminuza ya Lubumbashi muri Congo. Muri ubu bushakashatsi bwabo bahaye ijambo ry'umutwe Histoire des relations entre le Burundi et le Rwanda, une trajectoire en ADC. Umubano w'u Rwanda n'u Burundi wagiye ugira ibihe bigoye, abanyarwanda n'abarundi bagashamirana, ariko haragiye habamwo n'ibihe byo kumvikana bakabana nk'abavukanye nyene. Ibi bihugu bibiri bisangiye ibintu byinshi ugereranije n'ibindi bihugu byo mu karere. Ururimi rumwe ni rumwe, kuko umurundi n'umunyarwanda barayaga kandi bakumvikana, umwe avuga ikinyarwanda uwundi avuga ikirundi. Ibi bihugu kandi bisangiye ubwoko bumwe. Ugiye mu Burundi uzohasanga bavuga abahutu, abatutsi n'abatwa. Ujabutse Akanyaru ugashika mu Rwanda uzosanga bavuga ibinyene. Ikindi ibi bihugu bihuriyeko bifise ubutaka bumwe, amazi, amasoko, imisozi, byose biteye kimwe, nta tandukaniro. Ibi bihugu vyakoronijwe n'ibihugu bimwe, ndetse bakavyita Rwanda, Urundi, umugwa mukuru ukaba Usumbura, uno munsi yitwa Bujumbura. Kuri iyi manda y'abakoloni ibi bihugu byose byakoresha ifaranga rimwe, franc congolais, ryakoze gushika mu mwaka w'1964. Ariko inyuma y'uwo mwaka Uburundi bwagize ifaranga ryabo franc burunde, nayo Rwanda rugira iryabo franc rwande, n'ubu akaba ariyo mafaranga bagikoresha. Imbere y'umuzo w'abazungu hari intambara zagiye zihuza bino bihugu, nubwo bari bamwe ariko bari bafise ubwami bubiri, kandi ubu bwami umwe byarashika agashaka kuganza uyundi, duhereye ku mwami Ntare Rugamba, umuhungu wa Mwambutsa-Mbariza. Uyu mwami Rugamba yatwaye hagati y'imyaka y'1800 gushika mu myaka y'1850. Yari ingwanyi itigera itsindwa, yaguye imbibe z'u Burundi, atera ubundi bwami bwari bumwegereye, uhereye ku rugamba rwamuhuje n'umwami Soronya Barega, umwami yatwara agace ka Bugesera, aramutsinda mu Bugesera ahomeka ku Burundi. Intare Rugamba amaze kwigarura agace ka Bugesera, yateye umwami w'u Rwanda Yuhi Gahindiro. Urugamba rwabereye hafi y'ikiyaga Cohoha. Mu bisanzwe imbere ya Ntare Rugamba Uburundi kari agahugu gatoya, icya kabiri c'uko tubona Uburundi bw'uno munsi. Intara ya Kirundo yari hakurya mu gihugu cy'u Rwanda, ariko Rugamba yarayihaye ku nguvu, ayaka umwami w'abanyarwanda, ayihomeka ku bwami bwiwe Uburundi.
hapfiriye abanyarwanda benshi, ari naho havuye izina Kirundo rivuye mu rivuga kurunda. Ntibarunda ibihongo by'amabuye, ahubwo barunda abanyarwanda bari bapfiriye ku rugamba. Intare Rugamba ntiyigeze yumvikana na gato n'abami bagiye batwara u Rwanda, uretse Nsoro Gahindiro yanakubise umwami Gogera, araca bugufi yemera kumanika amaboko. Amaze kuhagura mu buraruko bw'ubwami bw'u Burundi, yarahindukiye agana mu bumanuko bushira ubuseruko bw'ubwami, agaba igitero gikomeye ku bwami bwa Buyogoma bwatwagwa n'umwami Ruhagadobuha. Afadikanije n'umuhungu we Gwasha, Rugamba yigaruriye agace ka Buyogoma na Kumoso, maze naho ahahomeka ku Burundi. Intare Rugamba yahereje ku ntara ya Bugufi, naho nyene yarahagaze igitero sindamusiga. Uburundi abarabwaguye abagira ubwami bw'ijunja n'ijambo bwari bufise igitinyiro n'icubahiro bidasanzwe muri ico gihe. Ariko ubu buhangange bwagiye guhungabanywa n'abazungu bashitse mu myaka y'igihumbi kimwe n'amajana 885 ku ngoma y'umwami Mwezi Gisabo. Uyu mwami nawe nyene yari afise ubutware nk'ubwa sekuru Ntare Rugamba, yaragwanije abazungu birakomera, bashaka kwigarurira Uburundi ku nguvu. Abazungu bamaze kuganza, nababwiye ko u Rwanda n'u Burundi babitwarira hamwe gushika mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 962, igihe ibi bihugu vyaronse intahe yo kwikukira. Igihugu c'u Rwanda cyahise kiba Republika, Uburundi nabwo buguma ari ubwami bwavuye busenyurwa na Michel Micombero mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 966, habaye kugandagurwa umwami wa nyuma w'Uburundi Charles Ndizeye. Mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 963, u Rwanda rwatwagwa na Gregory Kayibanda, rwatewe n'umugwi abaroberi waruturutse mu gihugu c'u Burundi. Aba barabatutse b'Abanyarwanda bari barahungiye mu Burundi biturutse kuri revolution y'abahutu mu gihugu c'u Rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 959. Kuva ico gihe imigenderanire hagati y'igihugu c'u Rwanda n'u Burundi yatangiye gutituka. Mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 972, igihugu c'u Rwanda cakiriye impunzi z'abarundi b'abahutu bariko bahunga ubwicanyi bwariko buraba mu Burundi. Ni mu mugambi wo guhonya ubwoko bw'abahutu wari wateguwe n'intwaro ya Michel Micombero afadikanije n'umushikiranganje w'imigenderanire Artemus Mbananiye. Ico gihe nubwo u Rwanda rwakiriye impunzi z'abarundi, Kayibanda na Micombero ntibari babanye neza, gushika no ku bandi ba perezida bagiye basimburana, yaba Bagaza na Habyarimana, eka mbere na Buyoya na Habyarimana. Imigenderanire y'ibi bihugu bibiri yagendera tituka uko bukeye uko bwije. Imyaka y'igihumbi kimwe n'amajana 993 na 94, ibihugu bibiri byaguye mu isanganya. Habaye ubwicanyi bw'agahomerabunwa bwashize ibihugu bibiri mu ngorane z'amoko, n'ubu bikigoranye kuzikuramwo, na cyane cyane igihugu c'u Rwanda, kuko n'ubu baracarondera abazize bakoze rino nyabwoko bita interahamwe, na cyane cyane bazirondera mu gihugu kibanyi ca Kongo. Ariko izi nterahamwe ntibazirondera muri Kongo gusa, kuko u Rwanda ruvuga ko ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye bushobora kuba bukorana n'izi nterahamwe. Ariko umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD Reverien Ndikuriye sikabibona. Mbe iyo migwi yabagiriza genocide kuva 1994 hari 30, abasoda b'u Rwanda baje muri Kongo kuyigwanya, nimba batayimazi birabasha. Ni nkako kajagari nyene bazaratera, batera kajagari kiki. Ntibamye kuva 1994 ntibamye atera Kongo bica abantu bagira hane ngo reko gwanya imigwi. None imyaka 30, mbe uwo muntu wogwanya imyaka 30 yo yatanguye afise imyaka ingahe? Ngo abarundi bareko barakora n'imigwi. Bijya n'ibintu bitwaza, waruvuze ngo genocide ni ibintu bitwaza kugira uguma wiriza, nta kwiriza. Nose imyaka 30, 1994, ni imyaka 30 iheze. Nitwumvise bagwana n'abagana bagwanira za Gisangani ngo bagiye kurondera aba FDLR, bagwanira iyo ruguru nyira za Ituri zahe, ntibaguma bagwana, si imyaka 30 iheze. Guhera mu mwaka w'ibihumbi 2015, umubano hagati y'u Rwanda n'u Burundi waranse. Imbibe zarapfunzwe ku nshuro ya mbere, kuko nubwo ibihugu byahoze bishamirana, imbibe zakomeza zuguruye. U Burundi bwagiriza igihugu cy'u Rwanda ko cakiriye abashatse gutembagaza ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza, ndetse u Rwanda
runabafasha gushiraho ikirobere kigamije gusenyura leta y'u Burundi. Ariko nubwo twagiye tugaruka cyane ko kutumvikana kw'ibi bihugu, hagiye hanabaha ibihe byo kumvikana abanyarwanda n'abarundi bagahuza bakagenderanira. Aha twavuga nk'igihe Burundi bwari ko baragerageza gutora umuti w'ikibazo cy'umutekano bubikije mu biganiro byabereye Arusha. Perezida Paul Kagame yarashyigikiye ubwo bushake bwa leta y'u Burundi bwo kugarukana amahoro n'umutekano ku Barundi, ndetse ku munsi wo gusinya amasezerano yo guhagarika intambara hagati ya leta y'u Burundi n'umuhari wayigwanya CNDD-FDD ku itariki 28 Myandagaro mu mwaka wa 2000, Paul Kagame niho yarari ashimishijwe n'uko Burundi buvuye mu ntambara. Ubucuti kandi bwarakomeje hagati ya Kagame na Petero Nkurunziza guhera umunsi Petero Nkurunziza arahira mu mwaka wa 2005. Paul Kagame niho yarari. Mu mwaka wa 2023 Perezida Evariste Ndayishimiye niwe yararongoye umuryango wa Afrika w'ubuseruko. Iki gihe yateguye inama y'ibi bihugu ku kibazo cy'umutekano wa Kongo. Perezida Paul Kagame iyi nama yarayitavye mu gisagara ca Bujumbura. Ivyagarukanye icuka ciza hagati y'u Rwanda n'u Burundi. Imbibe zari zarugawe zaciye zisubira kugurugwa. Abanyarwanda bongera gutembera Bujumbura, abarundi nabo batembera Kigali. Abanyamuziki nka The Ben, Bruce Melody batiramishije abarundi mu gisagara ca Bujumbura. Ariko uyu munezero wamaze akanya gato kubera ko imbibe zongeye kugagwa. Uburundi bwagiriza u Rwanda kandi kugira uruhare mu ihungabana ry'umutekano w'iki gihugu. Ikindi kandi leta ya Bujumbura yakomeje kwagiriza u Rwanda ko ruguma gwemerera Burundi kurungika Bujumbura abashatse gutembagaza ubutegetsi bwa Nkurunziza kugira ngo bacirwe imanza, ariko ibyo bemeye ntibabishire mu ngiro. Uno munsi ibintu bimeze nabi cyane gushika naho bino bihugu birakwa gutana mu mitwe. Ni iki cokogwa ngo ibihugu byongere guhuza abanyarwanda batembera Burundi uko bashatse, eka n'abarundi batembera u Rwanda uko bishakiye? Nyandikira muri commentaire, niwibagire gufyonda jeme na subscribe.